Kardom, kadokave aphan ta, to pini labangso video along pen thihek pen puthot chethan mathu nang labangke. Nanglitum jongsi capital do, tangka do pulote labang rong saphan isi avar seven, labang kopilo ma pulote, nanglitum town along bibera nanglitum rong along labangso ahormu pitha, labangke rong along kopima kenangji ahormu ason an nangli bipi-et non, nangli bojar padam joklo aphan, labang nangli along angton ahormu long-etlo, alangtum rong asor kenangji asor ahormu nangli bipi-etlo, kopima kenangji nangli along long-et pulote, lata isi avar salo pusi neli mathalo, mate rong saphan isi akeralo pusi neli matha. Lasi nangli jongsi lahai ahormu nangli bipi-et unlo pulote labangke isi mesen avar salo, lapen nangli sitame laso along nangli sitame success dunpo. Labangke kopilo ma pulote nangli son pho son throk ahormu nangli rong sitame labang bipinon. Labang kopilo ma pulote non la grocery business item, lata bipinon lapen cosmetic items, lapen puthot labangke choi peri ahormu hedi, long pant choi, sporting lahai ahormu nangli start, lahai ahormu nangli bipinon, la sitame nangli along selling vekji, lapen puthot nangli son phli abangke nangli kopilo ma labangke sandal keng-op lahai hedi, nangli lahai bipinon, lahai sitame nangli along selling vekji puthot. Selling dana bumthang ne, lasi nangli lahai ahormu si bipi-etlo pulote alangtum aphan nahok dam nangne pen nangli along dak pojoi kilo pulote labang ta isi avar sai thip dum pusi neli mathalo. Akejoi ke kali sitame hedi, akejoi pen pi-un sitame nangli along hailo bing dam ni pen nangli along mat lahai ahormu long-etlo pulote labang ta isi mesen avar sailo pusi neli mathalo. Puthot nangli bipon thunon labangke tent house hedi, tent house items abangke nangli screen ape namon lapen filter namon lapen table chair nangli nampi hobo lahai along sitame non ningkreng ke konane adam asar ta ho. Anan kehang along konane laso birthday along sitame hedi nangli along labangke nangli along bhara envek kunje puthot nangli hailo bing kedam pen nangli along lahai ahormu long-etlo pulote lata isi mesenlo. Lapen lahai ahormu pen ako gift item nangli la adam asar along nangli la gift item hedi lahai ahormu sitame nangli bipinon mate la kole kasu harlung sitame hedi nangli along tangka do pusi lahai ahormu nangli bipi-etlo, mane kopima kenangji ason nangli bipi-etlo pulote lata nangli along sitame, nangli sitame success po lapen rong asor sitame hedi isi avar sai thip dum dopo. Lapen bojar aphan ke alanglitum abang customer abang tini bupo. Nangli along si angton long-etlo mati di, lasi nanglitum along capital the-o pulote nangtum lahai ahormu bipitha rong asor aphan nangli sitame success po lapen rong sitame isi avar sai thedung dopo. Lasi lahai abangke nangli selling adar po mathang ne labangke selling vekji. Nangli lahai ahormu bilo pulote nangli along sitame alangtum bojar aphan tini phangjangpo. Lapen customer ke ko-an kate bok la-an si aning karong do. Mane kahailo abangke di, majok sitame damsel mati di. Lasi nangli sitame rong along labang binon. Nangli town along bidun nong dele pu matha nangne je puthot nangli rong sitame la, lahai kethung. Lahai ahormu bipilo pulote. La-an avar sai nangli pidetlo pulote labangke nangli success vek pu je puthot. To tangte neli labangso video neli la-an si tonpoklo. Nangtum puthot video along le puthot chetong thulona, neli video la-an si tonpoklo.